about kuwan? Tika. Tika, sandali. Sandali man ang kuwan. Tika, sandali. Saan ka ba pumunta? Nagano ka ba doon sa palengke? Palengke is market. Yes, I know that. How about... Because I'm schooling. You're schooling. I graduate high school. How about, kuwan? How about, tagasa ka na ngayon? Ha? Tagasa ka na ngayon? Nandito ako, taga Mindanao ako eh. Hindi ako taga Maynila eh. Pisa yung sudlay ang pulang, makakuha ganig kuto. Pisa na yung ito? Puesta. Home? Dili ni mo nga, kuha na lang eh. Kaya ako na sudlay sa kong buhok eh. Katulo sa'yo, dami ni Ana sa likod ni ay. Ana-ana ba? Sudlay pa na munyeka yan. Manika? Adi naman nika ay, ako tao na rin gadak ko. Wala mo dire mga bintana lang ang dayon akong kanang warag mo ang bintana kay ug naa mo dire aircon mo ang aircon ano gon. Kalas sa kabrihan ato. I know what you mean. English is Uncle Chair. Hoy, Hector. If you want to eat rice, food rice, if you want to eat food, because Neleros is going to the market, and then if she finish that from going to the market, and then we cook as Ang ilang eskwelahan ay nawala na siguro. to you, Yes, I see. because you is a kind. Yes, me all of this, all of that. Kaya ginawa ko, me kanang tanan gay me all of this. All of us. All of us. Ito na pa rin ask me, all of us. Yeah, if you guys talking more than one person. All of us. Lagi ka na dagdagan dali kan ba? Ay, Panagsay. Ito, sa English ang panagsami. Ang sana the Bisaya ako, right? Oh. Pero in tanan, you say kamo? Kamo? No, as. How do you say? As ang kamo. Kamo? Oh. How about you guys? You, I, kwan, kanang... Kamutanan. Oh, kamo tanan. yeah, kamutanan pangit. Dili, you, kanang hindi, kwan, I told Ako. you, ikaw ra. Ikaw. Oh, bisiki mo na ini. Ginawa ka na ba? Pero here, three of us. How would you say it? Three of us? Three of us. Kamo? You, right, kwan, No, dito. Tanan tao. How you call me? As. In Bisaya, as. Us, and in Bisaya, kanang kamong tulo. Kamon tulo, okay. How about them? Them, kwan, dia ra. Silang tanan. Oh, sila tanan. Ah, sila Gotcha, tanan. gotcha. Kitang tulo. Just Bisaya or Tagalog? Bisaya. Okay. Ang Tagalog. Og Tagalog bi kung daghan tabi. Tagalog. You, kanang sama nga, kwan. Kung kitang tulo sa Tagalog. Sa Tagalog, kwan. Tayong tatlo. Oh, tayo. Tayong tatlo. Life is negro. Kaya pa rin, kape tayo. Ha? Kape tayo. Oh, kapit tayo Both of lahat. us. Kapit tayo lahat. Yeah. Both of us. Kaya, kapit tayong dalawa. Oh, ano? Kapit tayong tatlo. Yan. Tayong lahat kakapit. Wala ba? Iyo tanan. Ay, ginawa ko. Kanina pong tigulang mo, nagminupos naman ng animal nga yates. Gano imo magisagulan ng bad words nga waa ka, oy. Hindi, basi ko na siya kabalo nga. Thank you for watching. Just bear with my mouth.